Hello, this is my good boy Shankar. Idu ami Itanagar Subansiri jette Changma uno sidu, idu Gohpuro sidu te sagori gore. Te mo good boy jehetu, ene do Gohpuro di no sumi guri, undi aro jadi lungi goi Itanagar Subansiri Changma idu. Hintu tobu ama good boy hintu mui idu ekka somi jangotte ecche to no tebong. Shankar ekko mature young man oye. Mui tare siyonottun dhuri lak peyong. Sekke bole bole KG 2 pass guri ar class 1 utton de ar se somoy lak peyong je mui tare. 2006. Sigon 2006-ot. Ei sade, ei Shankare dega de ekkena. Ei bego mottor bo tinno guro aja guri uttonge mui. Te bego sigonno horot boi agede sibe Shankar. Se guro sa bamba oi jeyon doi, BA MA pass guri aro sagori bagori gotton, huji oyong. Aro bor sagori togar, already government sagori age tattun, Archaeological Survey of India. Aro sittun bej dangor sagori togar te aro. Mane exam dede ai opportunities to ai aro bor sagori aro sittun bej pebatte. O? Ei bojor bo bidiredi jadi jadi guri ekkan dangor tenga bej paide sagori pok, establish ojokkoi, mui iben kamona gorong. Sigonottun dhuri sade je, mui horot guri loi berebo homba homba oyon doi. Sa mui sekke gabur elung, ikko buro oi jeyongoi. Buddho sasonot ama life-an Buddho Dhormo Sangho nange dan gocche. Seni otte otte boyos ikkunu edokke oi gelo goi. Sa tumi sigon sigon class 1-ot poronde bo. BA MA pass guri aro sagori bagori gotton, onege yo oi peyon doi, padon sedokke. Huji o? Gabur oye jabo nole. Good boy, Shankar. Sumsiluttun. Sumsilu hoile mui Sumsilu sidu 2006, 7, 8, tin bojor oyonge ai sokkene. Tara baccha, igunore mui aja guri guri Buddho bondona sigedonge. Namo tassa hoite, mombatti utsorgo hoite, Panchashil prarthona hoite sigedonge na? Siyonottun dhuri dhuri aja guri guri bondona sigedong mui igunore. Sokkettun dhuri guro loi song porong, posaba loi song porong, mui ikkuyo siyangi. Sokke jedok guri sujug pele posaba unore mui ekkan Buddhist teaching gom ekkan jinis sigebar sedung. Ejo song siyangi guro, buro, gabucche bekkunore. Buddho sasonotte jinghaniyan jokke goda dan gocche, gojei de jokke, somorpon gocche. Jindi obo Buddho sikkegan manjor mongolotte sigedona. Iben olode amar kammo. Bekkune mongole thakko. Ami ikko jebongoi Subansiri mokke, just idu ekkena paniyo taniyo heye. Juice tus thanda thanda arrange guri dede. Dol gurinei ami ikko jebongoi. Gom tej, my good boy. Sakkeyo aja guri uttong, horot guri ikko bor sela oye. Aja ber noi je ar ikko no. Oh. Ei sakke horot guri uttonge. Ikko aja ber noi je ar bor oye. Abo, gom tej. Iye abo.